Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Jɔw ban liŋ ɛ ta̱a̱dan ɛn ca Nuɛri ca kɛ bök kɛ jɛ thia̱a̱ŋ kä Mayom County. Ci rɛy nhial, cɛ bök thia̱a̱ŋ kɛ thaa 5 mɔ, thaa 5 ɛ jɛn rɛy thaa 5 ɛmɔ. Diɛw jɛ tëëkɛ 10 minute kiɛ 15 minute ti cɛ bök kɛ kɛ. La wëë bɛ luny jɔk bɛ bök, bɛ wä bɛ luny jɔk bɛ bök. Ca la den ɣöö cɛ bök ni kärɛ wä rɛy nhial Kiir Mayardit. Ɛn bök la bök ɛ jɛ mɔ. Cɛ Nuɛri cop kɛ diɔ̱k cɛ kɛ näk. Thilɛ ji̱ buɔ̱n ti ca lat, nɔ lat kɛ jɛn ɣöö ji̱ buɔ̱n dɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn rɛp kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ nɛ kɔn. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ala rɛy nhial, rɛy nhial jiɛn ɛ kä Warrap State. Jiɛn ɛ kä Warrap State, gua̱a̱thdan te civilian kɛn tekɛ thi̱n. Kä gua̱a̱thdan wëë bök thi̱n, wëë target ni gaat kɔn, mɛn kɔn, dɔ̱ŋ kɔn. Ciɛ man kɔn diaal. Jɛn lät Kiir Mayardit ɛ. Kiir Mayardit lät ni ta̱yɛ dan ɛ ci kɛn county Nuɛri ci kɛn kɛ level ni ɣöö tëëkɛ hostile kɛ friendly. Ɛn tämɛ ɛn ɛ county mi ca level ni ɣöö ɛ hostile bɛ wä bök thi̱n baŋ lo̱ bɛ na näk baŋ. Ala ci kɔn ɛ threat kä kumɛdɛ. Kɛ ɣöö ca kɔn level ɛ gaat Nuɛri kɔn ni ɣöö kɛ kɔn terrorist. So ŋäc yɛn terrorist la gua̱thdan tëë thi̱n la bök ni jɛ thil diɛn la la̱t kɛ thilɛ na negotiation, thilɛ mi lat kɛ tëë mal, thilɛ mi la bök ni yɛ. Ala tin lia̱a̱ thi̱n. So mi kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö ca kɔn level inɔn ɣöö kɛ kɔn terrorist kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Gua̱nh kɔn diaal kä county ni kɔn. Ɛŋu mi dee kɔn lɛ? Ma la nar din ɛ gaŋ. La nar din ɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na nhiam kɛ jɛ. So bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä bɛ lɛ tekɛ ni ti mɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl. So ala duɔ̱ɔ̱r cɛ cua mɛni cäŋ. It is not forever. Ɛn situation ti kɔn thi̱n. There will be time mɔ bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A banɛ ti kɔn tin na̱k kɛ kɔn, a banɛ kɛ lɛ guic ɛn ɣöö mëë cia lat ɛmɛ jiäk. So kɔn i̱ kɔn la Nuɛri go̱r kɔn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kä ɣöö dɔ̱ŋ ba kɔn bi na nakɛ, bi dunan ɛ biɛt dunan te muɔ̱c muɔ̱c. Alo ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn go̱r ni ɣöö banɛ jɛ lat. So kɛn i̱ ti ɛmdiɛn ɣöö ba kɔn näk, thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn. Mi gui̱i̱c jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi la̱t kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö mi gɔaa cikɛ Nuɛri kɔn tin ti kui̱c Kiir Mayardit ti Nuɛri. This is ɛn mɛ puɔ̱c di̱i̱t lo̱ŋ ɣöö dee dämuɔɔr, nyimuɔɔr, guur. Mamadu dɛr ti kui̱c Kiir Mayardit. Ɛn danɔ kun cieŋ muɔɔr lɛ näk. Ɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t kä Nuɛri. You know, dee raan dee ri puɔ̱c. Beny dhɔr piny kulɛ dhɔr adadiɛn. Mɔ la lar kɛn ɣöö ji̱n dee ri go̱r ɣöö yiɛny dhɔr adadiɛn cäŋ dhɔr ci jɛ yiɛc. Dee kulɛ gɔaa di. Dhɔr jaŋni kä jaak gɔaa, dhɔr adadiɛn bi kulɛ jaak gɔaa. Kɛ ɣöö run ɛn dhɔr a mi ŋot bä dee ni tuk thi̱n, a bi lɛ wun dhɔr kiɛ bi wä gua̱a̱th da̱a̱n ɛ bi thi̱n. So kɔn Nuɛri go̱r kɔn ɣöö ban tekɛ cop luany mi gɔaa ni ɣöö ko̱r ɛmɛ, mi ga̱a̱c ɛmɛ. Go̱r yɛn ɣöö ban bi thi̱n kɛ ɣöö bɛ kɔn ya̱r. Bɛ kɔn jakä nɛy ti tɔt, ɛnɔ bɛ population dan kiɛ pek dan bɛ jɛ yuɔth piny. Mɛnɛ diɛn ciɛ go̱r nɔ banɛ fight individually. Bi ram a bi raar bɛ ko̱r ɛ tɛɛr, yɔ mi ca jɛ däk yɔ bik lɛ wä raar diɛn bia lɛ guiecɛ. Mëë dan ca guiec Nasir, ca lɛ guiec Fangak, ca lɛ nyɔk guiec Mayom ɛn tämɛ. Kä Bentiu, banɛ jɛ kulɛ lɛl di, so go̱r kɔn ɔ banɛ dan ŋa̱c ɛn ɔ kɛ kɔn ŋa̱n. Mi dee kɔn kɛ power, mi dee kɔn ɛ use as Nuer people. This is the right time. Thilɛ time dɔ̱diɛn. Doctor Riek Machar ba jɛ luny, ɛ math. Ya, ba jɛ luny. Mi gui̱i̱n ɛmɛ cɛ kɛn ɛ ca jɛ luny. Mɛn bi thil ɛ absence of justice kä South Sudan. Kɔn i̱ dee nak Nuɛri, cak bi nöŋ gua̱a̱th luäk, ɛ bakɛ thiec. You know. Ɛn gua̱a̱th mi ci Riek cɛ tuɔɔk la nɛy ti kɔn ti nak na la ka ka̱p kä. But nɛy ti nak na kɛ order raadädiɛn, ram daan ɛn ci na näk jɛ ram mɔ la ka̱p kä mɔ. Kɛn jiɛc ɛn Bor, gaŋ kɛn ro̱diɛn, thilɛ ko̱r mi kɛn ɛ tuɔ̱ɔ̱m. Kiir Mayardit ɛ jɛn tuɔ̱ɔ̱m ko̱r ɛ kɔ ŋäcɛ nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar kɛn ɛ tɔk ɛn diaal bɛ kɛ yi̱k moc kɛ Riek. So that's it, thil ro̱diɛn lät Kiir Mayardit ɛ, latdɛ wä bɛ nɛy tin kɔn ti la loyal kä SPLA-IO. Kiɛ gua̱thdan ɛn te foundation Riek Machar te thi̱n, jɛn gua̱thdan bɛ kɔn destroy. Kä foundation kiɛ lua̱ŋ Riek Machar kɛ kɔn, kɔn i̱ kɔn la Nuɛrɛ. Guäth kɔn ri kɔn thi̱n. Palɛ counties ni ti nya lat ɣöö ti̱ti̱ kɛ friendly counties. They still bi kɛn kɛ buɔ̱m bä very soon. A matter of time, ɛ jɛn cia nɛn ɛ gua̱th mɛn te mɛ wucɛ kua̱r thiaŋ. Nɛy ti cɔal kɛ SSOA kɛ loyal kä jɛ. But right now wucɛ kɛ, ɛ nyɔk cia nɛn ɛ kɛn ji̱ SSOA pa̱nykiɛn kɛn dee ni kɛn ci defect ni kɛn. Mi ɛn ɛ mi te mal thi̱n dee lar ɣöö kɛn ɛ ca kɛ integrated. Kɛ duɔ̱m mi gɔaa mi thil defection. But right now ram mi ci defect ɣöö cɛ ji̱ lo̱k ji̱n kuäär mɔ. Ɛn chancellor ɛ ca̱ŋ kɛnɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn ti la ji̱ kua̱r ɛn. kɛn politician ca mun ikɛ warning ni ɣöö ram mi wä dec wecɛ kɔn ta̱k ruacɛ kɛ jɛ kiɛ yiër wi̱c decni bɛ diɛl kɛ kum Kiir Mayardit. So cikɛ thil power. Kua Nuääri kua kɛ kua power in kua kɛ lɛ weekend, kua kɛ weekend nhial kä kua kɛ weekend dee wi̱c. Ci Nuääri cikɛ nɛn. Lan gui̱ny jɛ nɔ mi cä tekɛ decni wäl decni kuɔr ki̱th tëë kɔr yɛ thuɔ̱k cä tekɛ power, but kui̱ci mɛn daan dɔ̱ŋ dee la̱t kä Nuääri kɔ. Nuääri go̱rkɛ nɔ bikɛ ja̱l kɛɛl. Bikɛ kɔn i̱ te nyieeny ni kɔn kɛ wec kɛɛl i̱ banɛ ju nyieeny kɛ kɛ ce̱tkɛ mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2013 diɛw jɛ cɛ tin naŋ anaŋ cɛ tin naŋ cɛ tin ci duɔth cikɛ duɔth. Ŋäc kɔn ɛn ko̱r. So kɔn go̱r kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, banɛ gua̱n tɛɛran, banɛ jɛ faith. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk kä jɛ. So jɔwä mɛ dɛr wä kä yɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuääri. Ɛn canɛ kɛ kɔn la̱t kɛ diɛn canɛ kɛ guic ɛ gɔaa. Bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.